Ebi bigambiirwe omu rukiiko orw'okuhendera omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano hamwe n'okwanjurira ba memba baabo amagoba ga shiringi miriyoni 221 n'okuha ba memba za looni ezirugiriiremu shiringi biriyoni emwe na miriyoni 673. Purezidenti Museveni akaba orukiiko ebiro 29 by'okwezi kw'okubanza kw'omwaka ogu yaagira ngu waiver ei yaaba bataireho eyaaba bahaire kuruga 2017 y'emyaka 10 yaabongyera. Tumuraahe omushoro gwa 30%. Ogwo omushoro Purezidenti akagira ngu SACCOs ze babe bazirekire babe nibakora mbwenu akabongyerayo akaire. Nkaba nenda kutandika kushashuza omushoro SACCOs income tax actually income tax mbwenu gwo ogu n'omushoro oguri oguri exception ogukushashurwa financial institutions or tier 4 microfinance institutions kwonka Purezidenti ku baamuhikiriire baamushobororera ngu hoona shi SACCOs ngu nka nooreeba omushoro gwa Bank of Uganda yaagira ati eeh hati obwire aba Bank of Uganda babaire nibenda kutandika kushashuza abantu bangye abayeteeraine noomanya Purezidenti na respectinga abantu beeteeraine yaagira ati aa ogwo omushoro mbe mbirekire mbanze mbyetegyereze. Orikukurira za SACCO zoona omu disiturikiti eya Bushenyi asiimire Kyabugimbi SACCO kandi ngu niyo SACCO yonka eri omu kyaro kwonka erikukora amagoba garengire. SACCO washanga assets zaabo zeyongyeire nangwa barugire aha magoba nk'okushanga assets zeyongyeire omanya ngu egyo SACCO eriyo negyenda ki negyenda omu maisho. So ekindi bakozireho n'amagoba hoona shi amagoba nago ago timugabasiimira nangwa? Beitu nibaza kuryaho twa dividends mugume muryeho kakye. Ngu mbiike ki eri izooba? Nyencakare ngire ki? Nkutambire. Save, save, save. Amahanga oku orikureeba nigatunguuka, nigabiika. Aba baine obuheereza obugyendereire okutunguura omuntu w'ahansi. Agriculture loan n'okushanga omuntu nitumuheereza loan ari omuhingi habaho okuhinga omwani, kuhinga entookye, kuhinga amajaani nibyo ebintu ebi tukusinga kuhinga omuri Kyabugimba omu emyanya etwetoreire so omuntu naija aba nayenda kugura nka fertilizer ninga kugura nk'ebishushani kuteeka omu rutookye ninga fertilizer y'amajaani ninga fertilizer y'omwani aija tumuheereza loan. Waaba waaheza kutunga looni okatunga ekizibu okafa ninga obaire nooshashura looni ahakuba nituheereza emyezi 24 waahika rwagati waaruga omu magara g'ensi egi kwonka otwire nooshashura gye aba inshuwarensi nibakavaringa looni ebaire yaatsigara eka yaawe terikuza kuteganisibwa. Aba hoona baronzire abeebembezi abasya kandi baine ba membaazi 3812 obwo barikwetebeekanisa okwiguraho eitaagi erisya omuri Rwentuuha. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire ahabwa TV West.